miramos y reímos. Él me hace feliz. Él sabe cómo sacarme una sonrisa. No soy una almohada. Ricky y Cheryl están desesperados por tener hijos. Colócale Pero el tamaño de Ricky lo hace hacia abajo. físicamente Ahí imposible. empieza a roncar. Hacia Ni abajo. hemos Hacia hecho el apretar de la amor frente hacia abajo en y 6 empieza a roncar. años. No hemos consumado nuestro No hemos matrimonio. consumado nuestro matrimonio del modo correcto. Solo hemos estado juntos, Y apoyándonos entendiéndonos mutuamente, ¿cierto? Sí, así es. Es importante para mí tener un hijo porque Al menos solo uno. quiero uno. Quiero tener uno solo, quiero un niño y sentir ese amor. El niño tendrá los rasgos de